Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatamu pulang lawan ulun Ibu Ida Komalasari. Nah, hari ini ulun dikawani dengan Ibu Nurleha dan Ibu Rahmi. Nah, pina pink kita nah hari ini. Pina pink. Ketiganya pink ya. Ini padahal bulan tangahuan bulan leh. Iya. Kan anu salipi pina kampis sudah padahal. Kayak itu lah. Tahu lah disalipi? Dompet. Nah, dompet tahu ya, kalau ya kada tahu orang Nagara disalipi. Nah, ulun nih lah bubuhan pian nang mendangarakan nih. Asa hua, tahu lah pian asa hua? Aduh, tahu. Hua tuh himung bener. Dalam hati. Ulun ini wayah ini di anu bailang ke Sungai Andai wadah kawan nang asa kula. Nang ngaran kawan asa kula itu ai walaupun hanya kadada ikatan darah tapi asa bakula. Lawas banar bisa nih. Lawas banar mulai zaman kuliah bahari. Nah, lawan pian lawas jua. Inggih, lawas. Marga dahulu jadi mahasiswa, han. Bakawan imbahnya bakatuha. Nah, hari ini ulun lah atau kami itu memandirakan kalau bahasa Indonesianya itu kata sapaan. Nah, tapi kalau bahasa Banjarnya ngarannya basisi. Basisi. Nah, penggemar kita nih banyak orang Banjar. Nya ada yang di Malaysia, ada yang di Sumatera, ya kalau amun di Banjar teh sudahnya. Nah, nya bahanu ada jua nang kada basisi lagi bekikiawan nih. Iya, lawan kada bujur anu sesambatan sisiannya. Salah, salah. Nah, jadi hari ini nih handak nang kalau pina kada ingat jadi ingat. Nah, contohnya lah. Di dalam keluarga tuh biasanya ada napa? Ada kai, ada nenek. Ada kai, ada nenek, ada abah, ada mama, ada kakak, ada ading. Nah, ada anak. Pian mangiau abah napa? Abah jua. Abah, mangiau mama? Mama. Mama, ada jua nang uma ya lah. Heeh. Mangiau dangsanak napa? Mangiau dangsanak tuh karena aku di panuhanya basisi ai. Jadi mangiau ading aja lah. Kalau Ibu Liha pang mangiau abah lawan mama napa? Handak ai mangiau tuh daddy. Oh, mommy daddy lah. Asa cocok jadi kada. Kenapa jadi kada handak mangiau supaya daddy mommy tadi? Kayak orang Nagara aja. Orang Nagara jar makanan haliling handak mangiau mama abah mommy daddy jadi asa supan ada jua jar. Kada menyahuti banar ya. Inya memang sabujurnya ya kata sapaan yang kita gunakan itu sebenarnya apa, menggambarkan status sosial. Iya, nah, betul. Jadi sebenarnya mama lawan abah itu umum digunakan orang Banjar. Iya, nggih. Tagal bahanu ada mami papi, Mami papi. Mama papa, umi abi, mumi dadi. Nah, ada jua abang. Nah, tapi pada umumnya orang Banjar tuh abah lawan mama. Abah lawan mama. Nya bahanu ayah bunda ada jua. Ada jua lah. Bun, bun, jarnya. Ada ini banyak. Cuma kalau bahasa Indonesia nang bujur tuh mangiau ibu. Ibu lah. Iih, makanya ada air susu ibu. Kalau misalnya bunda asbun, air susu bunda. Nah, ya kalau bilanya umi, napa umi? Apa ya? Asmi kah? Asmum. Asu, air susu umi berarti kayak anjing artinya. Ih. Jadi ada lagi Apalagi macam-macam ai. Jadi kalau mama asma, air susu mama. Tapi itu bahasa Indonesia. Iya. Tapi kalau bahasa Banjar itu memang lah. Memang itu pada umumnya mama abah. Tapi ada jua nang papa mama. Ada. Ada jua nang papi mami. Papi mami, ada jua nang kayak Krisdayanti itu pipi mimi. Wah. Mimi pipi. Jadi lain pada nang lain. Anu ujar orang tuh romantis. Han. Nya ada jua orang di pahumaan. Nang laki tuh haratan mangatam. Ari panas ari manggintang. Iya, aja. Tahu lah manggintang? Oh, terik banar, terik. Oh, terik banar mataharinya. Nah, ari panas banar jadi nang uma ni kaganangan nang laki maantari makanan berantang. Lawan es satrup kan. Iya. Es satrup tuh nang merek anu tuh nang di Batu Mandi tuh uma nyaman banar tuh pang. Ini kita minum es sirup kan. Sakalinya aja ambah datang ke pahumaan tuh mangiau nang laki. Papa, papa, jar, ulun membawaakan pian anu, jar, ai nasi barantang, jar. Langsung masak padinya. Han. Takijat tadi mendangar. Takijat di pahumaan bamamah papah, ujar. Han, itu contoh. Pada umumnya ya, kalau orang mama abah, orang Banjar nih bila papai mami ini mudirin sudah ya. Iya, betul. Pandiran bisa di Duta-Mall, kalau lah wajar aja ya kalau. Di restoran, di hotel. Ngomong-ngomong pahumaan tadi nih, kita nih ada hijau-hijau nih di belakang nih, nah. Ini harat banar, anu, bagana di Sungai Andai. Inggih. Sakalinya tanamannya banyak banar. Iya. Melon maka tumbuh di atas loteng, kan. Melon, tahu lah pian melon? Tahu, maka melon emas. Melon emas ah. Oh, keluar emas ah, napa? Kuning warna. Bila kuning-kuning tuh kayak emas. Jadi di sini batanaman lombok sidin, itu melati Jerman, ujar han, bayam han. Nyaman sejuk sini nah. Ih, apalagi ya am. Napa nang kadada di sini nih? Anu, lengkeng, balum lagi lah lengkeng. Lengkeng ada jua, tapi kada dibawa ke atas lagi. Oh, kaina. Nah, jadi buhan pian mun handak batanaman itu kada parlu ada halaman. Nang parlu ada kamauan. Nah, kamauannya itu tadi misalnya hatap nih nah diulah anu lantai dua. Nah, lalu kan ai ditanami macam-macam, bekebunnya wahini kada mesti di atas tanah. Bisa ini napa, tanaman argoponik. Nah, itu macam-macam. Ada jua hidroponik dan sebagainya. Nah, ulun kada tapi paham jua nya, ulun ni lain petani kan. Jar urang, ulun ni katuju jua ka pasar mamoto tanaman. Nggih. Jar urang pian ni ja cucuknya ja babini petani. Nah, inggih. Karena katuju banar ka pahumaan, ka pahumaan. Nah, kaya itu. Tapi nang ngaran jodoh ni lain-lain ya kalo. Iih, menyambut duit petaninya aja gin. Bah, petani ni amun sudah dikelola profesional, satahun ikam banyak jua baduit. Kada kisah ai ya kalo. Nang ngaran bahuma ini kada mesti turun, bisa aja tukang suruh ya kalo. Iya. Nang ngarannya mampu, mampu memanajemen. Nah, jar urang banyak baisi pahumaan. Anu, baisi kabun ni mengurangi stres jar urang. Iih. Tapi nang ulun tahu tuh nang mengurangi stres itu maingun iwak di akuarium. Tuh, iwak ada jua situ. Lele. Lengkap sih. Nah, jadi nang di keluarga inti tadi mama abah, Iya. Kakak, ading. Itu bedanya lawan bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris itu panggilan dangsanak itu brother and sister. Oh, iya. Nah, Oh, iya. Brother and sister, jadi bro, sis ya. Kan itu tuh berdasarkan gender atau jenis kelamin. Jenis kelamin. Jadi kakak kadada dalam bahasa Inggris tuh kalau leh. Inggih, kadada. Tapi bahasa Banjar nih kakak bebinian ada, kakak lelakian ada. Jadi selain dilihat dari perbedaan usia lawan gender, keduanya muncul. Benar. Kalau bahasa Inggris itu hanya gender saja. Jenis kelamin aja. Nah, jadi lain-lain masing-masing bahasa itu cirinya. Nah, kalaunya di dalam keluarga inti tadi abah, mama, kakak, ading. Nah, kalau misalnya abahnya mama tuh napa ngarannya? Amun di Negara menyambatnya gulu. Kai, lain lah. Angkat fokus kali, kai. Jadi abahnya abah itu ngarannya kai. Kai. Mamanya abah ngarannya apa? Nini. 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 Abahnya kai napa? Datu. Datu kah? Dato leh. Abahnya dato. Buyut kah? Lain, kada tahu nah. Kada tahu pian lah. Datu laki. Buyut tuh turun ke bawah. Oh, turun ke bawah. Dato tuh apa anunya di atasnya lagi? Datu lah. Datok Maringgi. Kada bisi pang, jadi kada Nya nang paling tuha itu biasanya kita mangiau dato. Datu, inggih. Ii, kadada lagi nang hidup setelah datu tuh, lalu kita kada menggunakan, lalu mulai hilang. Nah, iya. Kalau kita bisi anak kan ngarannya anak nih. Anaknya anak ngarannya Cucu. Ngarannya cucu, anaknya cucu. Buyut. Buyut kah? Cicit pang. Mbah itu hanya cicit. Oh, anaknya buyut hanya cicit lah. Iya. Ada piut. Piut tuh ketuaan dah. Itu makna kata piut tuh ketuaan. Tapi anaknya cicit rasanya piut kalau lah. Ulun nih kada ingat jua lah. Nah, itu nang itu lah. Itu panggilan atau dalam bahasa Indonesia ngarannya sapaan. Iya. Tapi di dalam bahasa Banjar tuh ada jua nang anak tuh dikiau itai. Ada. Nah, kenapa jadi dikiau Itai? Ulun he Itai bahari dikiau lagi halus. Itai itu napa artinya? Itai itu jar Bu ai bahari itu kata bentuk mula katanya tuh dari kata pintar. Nah, oh, kata pintar. Karena nih kan ngalih lo bapandir lo, masih dikiau masih halus. Lawan kada unyu-unyunya gitu ya. Amun dikiau Itai itu kan rasa lucu lo mengiau lo. Nah, jadinya kayak jadi asalnya kata pintar dikiau Itai. Nah, jadi sebenarnya kata Itai itu kata dasarnya itu adalah pintar. Anu itu tuh doa harapan supaya anaknya ini kena pintar gitu. Ada lagi selain Itai. Totong. Totong. Totong dari katanya beruntung. Nah, ada lagi panggilannya beruntung, dikiau Tutung. Dan itu kada mesti Bu ai, kalau misalnya sudah ganal sampai dikiau sampai sekarang sepupu ulun walaupun sudah anakan tapi dikiau Tung, Tung, Tung ya kayak gitu, tapi dikiau. Sini tuh. Ulun ampih dah dikiau Itai soalnya nini yang mengiau nih, nininya sudah ada jadi kesayangan sidin lah. Ada jua dikiau Utuh. Utuh lakian. Nah, Utuh, Utuh lalakian, Aluh bebinian, ya kalo. Apalai ini pulang lawan Galuh. Sama ai. Sama. Heeh. Itu jua lo. Galuh, maksudnya sama. Aluh. Galuh ada Nanang. Heeh, ada jua Aluh lawan Utuh. Nanya lain-lain. Itu adalah panggilan kesayangan ya. Nah, ambah itu pulang kalau kita nih jadi orang pertama bilanya bahasa pilihan katanya yang santun itu ulun lawan pian. Ulun pian. Kalau bahasa Banjar Kuala napa kah rame rajin dikiau tuh? Unda nyawa. Unda nyawa tuh bahasa Kuala lah. Barito bahasa lain barito anu Banjar, Banjar Kuala. Nah, biasanya Banjar Kuala. Cuma kalau bahasa halusnya tuh ulun pian. Pian itu ada lagi bahasa halusnya lagi andika dengan orang yang lebih tua tuh biasanya, lebih tua. Nah, ada lah lagi sisi nang lain lagi. Sisi ada ai nah. Amun misalnya mintuha lambung ya napa itu? Apa, Bu? Mintuha lambung. Mintuha lambung, kada mengerti nah mintuha lambung. Nah, misalnya ading pian tuh nah. Pian beisi suami, begitu suami tuh ada adingnya, adingnya mintuha. Apa sih, kayak apa? Mintuha ading, mintuha lambung. Iya, iyalah. Tahu am. Ading ipar kah? Lain, ada iparnya, ada mintuhanya, kan ada sambatannya. Ya kan ada istilah mintuha lambung ya kalo. Nya banyak banar. Cuma bahanu kita nih kada tahu lagi paranahnya. Nah, paranah. Paranahnya. Amun mamarina itu jaka kita itu tante. Iya. Nah, tante, kalau tante itu bahasa Indonesia. Kalau bahasa kita tuh acil. Acil. Heeh. Cil, cil aja. Cil, cil aja. Untung nggak ada mucil ya. Ada lagi julak. Julak ada jua. Julak itu dangsanak tuha, kuitan bini atau kuitan laki. Iya. Kalau acil dangsanak anom. Bisa jua acil itu bilanya lalakian paman. Paman. Heeh. Acil landut. Gendut kah acilnya? Acil landut lah. Ada boleh budi charming. Itu ciri khas lain budi charming, ciri khas. Kalau gulu jar pian tadi pang? Gulu tuh kalau di Negara tuh nya urutannya tuh yang pertama tuh gulu dulu, kedua julak, habis tuh angah, nya busu yang terakhir kayak itu. Pada itu kan dasar katanya tuh Bu ai sebenarnya gulu lo. Karena orientasinya untuk anak-anak supaya anak-anaknya ini diajarkan lebih sopan dan hormat dan kepada orang tua. Jadi kata-katanya tuh diolah supaya lebih nyaman gitu. Nah, kayak gulu tuh dikiaunya lulu. Lo. Julak tuh dikiaunya ulak. Oh. Nah, habis itu tangah, anak tangah nih biasanya dikiaunya angah. Heeh, habis itu bungsu dikiaunya usu. Nah, jadi orientasinya tuh untuk anak-anak yang balita tuh, nah jadinya diajarkan dulu untuk basisi tuh kepada orang lain kayak gitu, supaya kada bingung. Ini sesuai dengan usianya. Iya. Jadi bila anak kecil tuh mau kita melajari bisa kada sampai dulu. Nah. Maulah misalnya anak 3 bulan itu misalnya kita menawari susu, anu misalnya, "Maukah kau minum susu, anakku?" Ya kan kada mungkin. Pasti kayaknya kayak ini, "Nen, nen," ya, heeh. "Cuk, cuk," ya kalau artinya cuk, cuk tuh minum susu. Sesuai dengan kemampuan berbahasanya. Nah, di sisi dalam bahasa Banjar tadi, nang kayak gulu, ulu. Lulu. Lulu kah? Lulu, inggih. Oh, lulu. Habis itu acil. Angah. Angah. Angah, ulak, usu. Julak. Usu. Asa jadi ulak. Ulak. Julak jadi ulak. Heeh. Tangah bungsu jadi angah. Jadi usu. Oh, ini ulun usu nah. Ulun usu di keluarga tuh. Jadi nanti kalau misalnya Susu lain lagi. Susu tuh nenen. Jadi kalau misalnya ulun, ponakan ulun tuh punya cucu, ulun tuh dikiaunya nini usu. Jadi kalaupun punya apapun nanti harus ada usunya tuh, kada boleh tertinggal, mau karena ni usu acil, nini usu tuh selalu ada usunya tuh. Jadi membedakan kalau oh dia ini ternyata anak bungsu, ini yang tengah, kayak itu. Pian di Banjar masih dikiau usu-usu tadi? Inggih, masih boleh. Pian pang, Bu Rahmi, nang kaya ulu tadi, tutung tadi, ada lagi mendengar? Tua pang tarus. Uwa lah. Uwa tuh artinya apa, Uwa? Uwa tuh tua kah berarti? Uwa itu sama nang pian menyambat ulu. Lulu tadi. Hanya itu. Beda daerah rupanya beda-beda lah. Iya, beda daerah beda-beda. Padahal negara tuh dikit jauh. Sama lawan bahasa kan setiap, walaupun sama Hulu Sungai lain-lain toh. Bila orang Kandangan apa teh? Bila orang Barabai ya luko. Nah, amun orang Amuntai apa? Apa? Kalau tahu Amuntai apa ya? Iya luko, iya leh, ya, iya, nah seperti itu ya. Nah, jadi inya lain-lain. Nah, kalaunya orang bahanu ulun kan tapi mendengar lagi mau menggunakan tuh, mungkin inya asa jarang mendengar tuh, kada tapi tagunakan. Jarang ulun mendengar, oh, ulu, lulu mana jar, angah mana jar, usu mana jar. Karena mode sudah bergeser. Wahini tuh nang model-model tuh tante. Ya, nah, buktinya, Bu ai, ponakan ulun, sepupu ulun tuh nah, masih balita lo, TK, umur TK. Dia sudah punya ponakan. Dan dia kada mau dikiau usu, padahal dia tuh harusnya dipanggilnya usu karena anak bungsu kan. Jadi jarnya nggak mau dipanggil usu, jar maunya dipanggil tante kecil, ya kayak itu. Oh, kesannya kada keren, kada keren kesannya kalau usu tuh, kalau tante. Rancak nonton sinetron apa? Iya, amun bahasa Korea tantenya apa tadi? Apa yo? Bahasa Inggrisnya apa? Auntie. Auntie. Nah, auntie. Ada jua kalau bahasa Arabnya apa tadi? Ama, ama kah? Ama kah? Uncle itu bahasa Inggris, paman. Apa bahasa Arab itu? Jadi kita sebenarnya di dalam setiap hari itu memang ada pengaruh dari bahasa asing. Tahulah pian bahasa Banjarnya ada nang anu, bersumber dari bahasa Arab? Ada kah, Bu? Ada. Ada. La ilaha illallah, la itu tiada. La yau, yau karuan, tidak karuan. La yau men. Ada jua. Apa, Bu? Main anu bola itu bahasa Inggrisnya football. Bahasa Arabnya apa? Kada tahu. Nah, kada katuju main bola sidin, katuju main bal. Tapi bal bahasa Banjar itu pengaruh dari bahasa Inggris. Ya, kalau main bal. Oh, bal, iya. Nah, jadinya pengaruh dari bahasa asing itu. Haratnya berarti orang Hulu Sungai lah. Ih, main bal, main bal. Main bal aja. Bahasa Indonesia aja bola. Sepak bola. Iya, bal. Kita sudah main bal, kan. Bal itu kan bahasa dari bahasa Inggris. Football ya kalo. Kan, ya itu artinya bahasa Inggris bisa aja menyerap dari bahasa asing. Wahini orang bilanya manyahuti itu inggih pun. Pun. Abur, anu, Ce, ambilakan banyu teh. Apa jawabannya tadi? Inggih nih. Inggih. Kalau pun pang? Anu. Bila kada mendangar. Inggih. Pun. Jar. Atau menyahuti aja ya kalo. Pun. Ada wahini aja. Ce, ambilakan banyu. Oke. Jangan. Oke wahini. Nah, jadi itu tuh siap, bakurang ya, sudah. Siap. Jangan lambat-lambat lah, yes ya. Nininya tadi bingung. Ujar nini jangan lambat, yes. Laju menjawab, banyunya kada taambil. Jadi tampaknya apa nilai-nilai adab dan sopan santun itu mulai bergeser di daerah tertentu ya, karena pengaruh pergaulan ya. Jadi kadang-kadang pengaruh sebenarnya pergaulan, pengaruh tontonan. Iya. Penggunaan bahasa itu sebenarnya salah satu budaya yang perlu dipertahankan karena ada nilai-nilai adab tuh, Bu Rahmi ai. Jadi baik sekali kalau kita nih nah maajari anak kita bahasa Banjar itu sisi yang baik tadi, misalnya acil, ulu, mangiau anak tuh tutung, itai ya. Makanya kadang-kadang kita bila mandiri anak tuh ulun, walaupun kita tetuha, ulun nak lah. Makanya bahanu memandiri nang ading nang halus, anu dedeknya, adingnya. Jadi supaya basisi panggilan anak tuh, bilanya ngaran haja bahanu kada terlatih anaknya, kada terbiasa. Nah, itu memang pengaruh dari pendidikan dari orang tua. Nah, jadi Ulun pernah meneliti tentang bahasa Banjar ini di Kuala Tungkal, Provinsi Jambi. Di sana mereka hebat sekali pemertahanan bahasa Banjarnya. Kenapa? Karena mereka bangga dengan bahasa Banjar. Demikian pula kita, kita harus bangga dengan pemakaian bahasa Banjar. Jadi jangan sampai malu pakai uma abah. Nah, jadi bolehlah pakai mom daddy boleh ya kalo. Iya, boleh. Asal sepakat ya kalo. Inggih. Bahkan belum kawin gin bapapa mama boleh lah. Ada ai sarahnya. Ada boleh ya kalo. Cuma nang mandangar kasihan ya kalo. Kaina mun ampihan janda dudra ya kalo kan. Jandaan lah. Besurat kada kan. Amunnya ada lah nang kami pandirakan tadi, nang kami kada tabuat dari panggilan Sisi tadi, silahkan komentar di sini. Mungkin tambahan bagi kami karena kami kada semuaan jua tahu nang ngaran bagana lawas di Banjar nih. Talawas pada di Hulu Sungai bahari. Jadi ibarat umur tu 50, ibaratnya itu 70%, yalah, 60-70% bagana di Banjarnya. Nah, 30% tu asa mailap-ilap ingatannya tu sudah. Kalalawasan handak bebulik katia kadada jua nang di situ nang ditunti. Han. Jadi demikian ngarannya basisi dalam bahasa Banjar atau di dalam bahasa Indonesia itu sapaan kekerabatan. Nah, mudahan kita sehatan barataan. Amin. Mudahan corona segera berlalu. Amin. Kita kawa bagawi asa semula dan bertambah rezeki. Amin, dan ya rabbal tetap sehat. Mudahan apa yang kami sampaikan bermanfaat bagi bubuhan pian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kada ingat bila buhan pian handak batanaman di atas loteng kawa haja walaupun kadada beisi halaman. Ya. Dadah.